Phaibai de, phaibai de. Oi, phaibai de. Parang borok phaibai de, phaibai de, phaibai de. Hai, bag ni selai mai selai, khora bag, khora bag. Bura sa se, simla gunda rok swngjak rok swngnw nuk busu. Borok simla gunda sama gunda swng tong na bai. Ya, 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 kung rok kuk, kuk, kuk bai kirmani bwkha bukhu. Kwlwima sa sana, ano nogo sama thang sina. Oi, abo yar phakwa se, bura sa se. Simla bura sa ya phakwa se, ang le sa thang le. Hindi, hindi, hindi. Kirima se ta tam. Tong tongo himdi, tongo himla. Oh. Phakwa. Abo khasle phakwa sa. Chara nwngnani kwchari hai kai. Chara nwnga to phai sari. Mwchangya srangya bahai khe oro hai tong phaikha. Nogo bo sab sabuya kubu kumuya bahai khe nwng oro mwchangya srangya hai tong phaikha o ma. O ma yo nogo himdi mwchangya srangya hai mwchangya. Sajla thwiya hinkhe ba nogo se thwiyo o ma mwchangya srangya bahai khe oro jabra bobra saka rogo ba wngwi tong phaikha ma. O sajla himdi nogo mwchangya srangya phaidi. Ma, nogo walai ma kwrwi, suklai ma kwrwi, bahai khe hai tong kha, ma, phakwa, sajla nogo himdi, o mayo. Jabra bobra saka mwchangya srangya bahai khe hai tong phaikha. Yar, nwng tam thung khasla. Turi yar, ang chokha yak chokha hi ya. Turi. Huda hudi, thike ulo mai khri huda hudi, ang masa gala gabo, nok, ang huda hudi nok se chawa nwng. Gari aka to tam nai chokha. Tai sab tu, tu bai. Rwphai tai sab rwphai, tubri rwphai di. Chadi o mangso rok. Mwchangya. Ma, hakhe akasai, biyang thang biyang hin hin non naimang se tong le. Hi ama ang tai thangliya. Ang waisa bai pai phaijuka. Ang thwi, oro thwijinai chingke, 12ta somoi thwijinai ang tai nogo thangliya, 11ta tam khna. Sari, chabai khe ta phakwa phadi. Chabai nogo se dori. Phadi nogo phadi phakwa. Ang thangliya. Phadi. Hini, hini. Hai tang ni. Phadi, phadi. Ya, nogo se hini. Phadi, phadi. Hai tang, hai tang. Ang thale tak bisi tam khana ba naila. 11ta baji. Hingke 12ta se thwinai hingke ang tai thangliya ni. Nogo phan thwiya no. Nogo thwiya no. Nogo kosto nang ta hai thangliya. Hai tang de. Ang thangliya. Tamo sima kuthung lajak. Sab tamo. O, thiyuka. Iko sab phaiba nai di. Khwna gare re babu. Tamo. Ani ang khajla phakwa no. Phakwa. Boro tini salni 12ta somoyo thwinani hini se sima lango phai tong phaio miyani simi. Phaida. Thwiya ko. Thwiya ko tabu kwthang no. Boni bopti hamya jaya rok sai khna la. Hamya jaya kunu kwrwi babu. Boro u miya bigising mai lama o. Asulai tong thani khangrai osai phainai. Yapha naijak lai pho. Acha. Abo se borok phakwa ba 12ta somoi se khwna thwina ning tongkha bla. Osai saka hwnkhe ba. Hakhe bai khe hamnai sla dabra osai hinwi swnglai phung. Hwnkhe ba rang bo 5000 san phung. Acha. Mwtai rwkhe hai khe se hamnai, hai khe thwinai rang rwya khe. Hwnkhe ba rang bo aji mani ya chwngno sama kwrwi kuma kwrwi. Acha. 12ta somoi o thwisinani. Asuk bai, asuk bai. Bo hwnwi phai tong. Khari. Kok rok kisa khari. Asuk bai. Khari, ei phakwa, or tai joto tongnai rok. Chwng to ha saka o achai phai khe na. Hingke chwng achai phaima bisingo chwng waisa waisa thwitai. Chwng a thwinani jora rok thik khe sai de man? Maya. Maya. Hingke chwng jodi thwinani jora no chwng saima hingke chwng hai khe tonglai khemo. Tini phonani bari, tini da phonani bari. Ni thanglai no hom dom khe chalai, nwnglai thwikhe mle. Bole sama kokno. Ha? Hingke aswk koto bogyani koto doctor tongo, borok se thwinani no kunu romwi maya kho tak phano. Bo jora time no. Tabuk khuluk jai kho aboni. Hingke tini o khagra ojai hinwi bahai khe bono thwinani hinwi, ko somoi rok, ko jora rok seri makha ba, 12ta somoi thwinani. Bahai khe saimang ba. Bahai le saimaya ta. Omle nama kong nung kha. Nai siri, norok tabo wansugwi, mohai puji thangya korono, hai khe twi ta tonglai tai. O kong no nangmani kok ta. Chwng tabuk se mohai hai tongkha, chwng taibo phuru go kuchuk kalaini ba. O da sodani kongno jotono buji bai sidi hinkhe. Wansuk di nai norok tabuk. Wansuk nai. Khna di, abono je puji thai kongno tai bises ta khlai si. Hei ma tabuk, phakwa. Tabuk bises ta khna le. Gori. Ang gori kiri ni koi ta khna le. Ekta samai. Ekta. Ekta baji kha. Hena sidi, nwng thwi je, thwiya da. Nwng to salo phatki dam kathum chai tongo, nwng bahai hamya chai kari, nwng bai kari, nwng bai thwinai ba. Thwinai ka hamya hwnkhe thwi bwlai. Hingke ang thwi glak ka. Hai, tam tongsa nwng ba. Hingke khangra osong kok samna nangliya na. Ha, nono ba. Bornai toni sabo. Nono ba 12ta se thwinai. Abo puji thai kok abo. Kori, bata ang tin dosa opoma. Hai, hai, jang de. Hai, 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 hai. O, himbai sidi, himbai. Bo thangkha tam khlai. Bag thangkha naituk lagi na bono. Berma busurok. Naile. Phakuani mwtai rwna bo rwi maliya, 5000 bo maliya. Ang tamo khe dokan baki rok suna. Bono asa oi cha ang lai dokan baki rok hwnwi asai chajakgo. Thwikha. Asa guri guri asa khlaimani tini le. Sai maliya. Bogoba sai machira tini. Chak. O se montro no ang swrwngwi se tini hai Phakua thanai. Jai na. Chak. Ha, o Phakua sengna bla hala. Mo ba ani upai khe khe bla tini masa ma thang hinai bla. Upai kiri bla tini bai. Mo sai maliya. Phakua sengna. Moro no tini. Nono khe tini ang ni yak ni da. Nono khe. Nono khe tini. Ano kha. Borok kwrwi. Nono tini yak. Mora jat ayang sibla. Nonda kinja ya ka. Mora no. Ei, Phakua. Ei, khangrai. Tam sadi baptoi. Sadi, ang tongo, nwng tai di, tam baptoi sadi. Oi. Thigra pura kisa mata, nwng tamo bai. Hari jaga ta. Ang bole khana bata somai thwinani hinba thwiya ta. Ga lo ye khana ble. Ang maaf khlai de ble. Bole ang tai jibra hai khlai liya. Maaf khlai di ta. Bahai le bono thwinai ni sairi ma khaba. Ang sai mali abo maaf khlai di babu rok. Maaf khlai di, tao maaf nai na. Tai sa khlai dera sok. Tai mohai, tai mohai rok ta sa. Ngliya babu, ngliya. Jibono. Ngliya. Hai maka. Ngliya. Babu, hai, ngliya. Ang da bai khitar lela. Nang ni bai hai. O chika asai mas nugui tongo. Nang no khoro sani bigi tongo. Enggak, jangan ka. Enggak babu. Maaf khaidi. Enggak, maaf khaidi. Maaf khaidi babu. Tai tai. Bisi belai ke jail mai sari no. Saba. Ang da bai phano khitar nai se. Oh, hai. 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 Enggak. Jeng mani kha. Ang jibru ta ting liya. Babu rok, ang muti tikun ni samung khlai liya, babu rok. Ang muti tikun ni samung khlai liya, ang maaf khlai sidi, babu rok. Ang muti samung khlai liya, Bhogoban, maaf khlai sidi.